saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa katatũ wa matukũ 17 mwai wa kana mwaka wa 2024? Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kana nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo saa 1:30 wa wĩoo. Nĩ maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta mwoloote nĩ ODM Beth Syengo kwasya waki wa kĩao kya NZU.